Malako kapu kia 2. Bilumbu bia fiuma bialuta, Yesu wavutuka ku Kafenaumi. Ye bantu bawa vo yandi wakala mu nzo. Bantu babingi bayonzama muna, bifulu ka biakala diaka ko, ye ka ku mbazi nkutu mpe ko. Yesu wabalonga masonukwa ma Nzambi. Bantu bankaka bayiza kwa Yesu ye muntu wazelangana nitu, wanatwa kwa bantu baya. Kansi mu diambu dia bantu bingi, bau ka balenda lwakisa muntu wowo kwa Yesu ko. Buna bau bazibula fulu ku nludi ye va bulu dina bau bankulumunina va mfulu, nate ye vana vakala Yesu. Yesu bu kamona minu kia bantu bobo, yandi wakamba kwa muntu wazelangana nitu: "Mwan'ami, masumu maku malemvokolo." Minlongi miankaka mia minsiku: "Muntu wau bo keti vovila bobo? Yandi tieki Nzambi. Nani lenda lemfukila masumu vo ka Nzambi kaka ko?" Vana vau, Yesu wabakula mambu ma bayindula, ye yandi wabatela: "Nki lweti yindudila mambu ma mpila yoyo? Nki bilutidi na yaki-yaki mu kamba kwa muntu wazelangana nitu: Masumu maku malemvokolo, evo mu kamba: Telama, bonga mfulu aku ye diata? Kansi nzolele vo lwazaya vo Mwana muntu wena ye lulendo mu lemvukila masumu va ntoto." Buna Yesu wakamba kwa muntu wazelangana nitu: "Bwabu mono ikutelele: Telama, bonga mfulu aku ye vutuka ku nzo aku." Vana vau, yandi watelama va ntadisi a babonsono. Yandi wabonga mfulu andi ye wayenda. Buna bantu babo batoma yitukwa, bazitisa Nzambi ye bakamba: "Ka twamweni mambu ma mpila yayi ko." Yesu wayenda diaka ku ndambu a nkumu dia zanga dia Ngalile. Bantu babo bayiza kwa yandi, ye yandi wabalonga. Bu kakala vioka, Yesu wamona Levi, mwana Alafai, yandi wavwanda va meza ma mfutisila mpaku. Yesu wakamba: "Undanda." Levi watelama ye walanda Yesu. Yesu bu kakala dia mu nzo a Levi, mintambudi miamingi mia mpaku ye bantu babingi ba nkadulu ya mbi bakala yandi va meza ye minlongoki miandi. Kadi babingi ba nkwa nkadulu ya mpila yoyo balanda Yesu. Ye minlongi mia minsiku miakala ku ndambu ya Bafalisi, bu bamona Yesu wadia ye bantu bobo, buna bakamba kwa minlongoki mia Yesu: "Bila nki yandi keti dila ye mintambudi mia mpaku ye bantu bena nkadulu ya mbi?" Yesu wabawa ye wabatela: "Bantu bena mavimpi ka bena nsatu a dokuta ko, kansi bambevo bakalanga nsatu a dokuta. Mono kiayizi bokila bantu bena nkadulu ya mbote ko, kansi bau bena nkadulu ya mbi." Lumbu kimosi minlongoki mia Yoane Mbotiki ye mia Bafalisi ka miazola dia ko mu diambu dia kinzambi kiau. Buna bantu bayiza yuvula kwa Yesu: "Bila nki minlonguki mia Yoane Mbotiki ye mia Bafalisi ka mieti dia ko mu diambu dia kinzambi, kansi minlonguki miaku ka mieti bo vanga kwe?" Ye Yesu wavutula kwa bau: "Bwe, nga bakundi balandanga toko dikwelele longo balenda lembwa zola dia, toko bu kena yau? Nkatu. Ntangu yoyo toko dikwelele bu kena yau, ka balendi lembwa zola dia ko. Kansi ntangu ina kwiza, ina kubakatulwa toko. Mu ntangu yina, bau ka bana zola dia ko. Muntu kalendi tunga tende kia nlele wa mpa mu kinkuti kia nkulu ko. Vo ka bwa ko, buna tende kia mpa kina natumuna ndambu a nlele mu kinkuti kia nkulu, ye nlele una luta pasuka. Ye muntu kalendi tula vinu dia mpa mu makuba ma nkanda kibulu ma nkulu ko. Vo ka bwa ko, buna vinu dina bukisa makuba. Mboki vinu ye makuba bibebele. Kansi tufweti tula vinu dia mpa mu makuba mamona." Lumbu kimosi kia mvundulu, Yesu walutila mu zimpatu za nginga za blé. Minlongoki miandi miabantika kola mintu mia nsesa, bu bakala kwenda viokingi. Buna Bafalisi bakamba kwa Yesu: "Tala, bila nki minlongoki miaku mieti vangila mambu makanikina minsiku mieto lumbu kia mvundulu?" Yesu wabavutudila: Beno ka lwatengi mambu masala Davidi ye bantu bakala yandi ko, lumbu kimosi bu bamona nsatu a die? Mu ntangu Abiatali kakala nkuluntu a nganga za Nzambi, Davidi wakota mu nzo a Nzambi, wadia mampa mavewa nkayilu kwa Nzambi mpeleko i banganga za Nzambi kaka bavewa luve mu dia mo, kansi Davidi wavana mpe bantu bakala yandi. Yesu wakamba diaka: Lumbu kia mvundulu kiatulwa mu diambu dia ntomoso ya muntu, kansi muntu kavangwa mu diambu dia lumbu kia mvundulu ko. I diau Mwana muntu i Mfumu a lumbu kia mvundulu.